E reunion ta un reunion manera mi a splica den mi disertacion hopi Ireneo, paso nos a haya un reunion cu a wordo puntra a base di un persbericht cu a sali over di destahonan publico a cu a wordo haci door di e minister di enseñansa. Bia pasa a puntra e preguntanan aki den caba. El a contesta ampliamente, pero obviously manera forma di oposicion en bes di nos a awe nos a trata e topico aki nan a papia full riba algo full otro, full otro topiconan cu nan ke mende cu nan a pidi reunion caba riba dje y no a haya e reunion dus awe nos ta bay boycott e reunion anto haci e preguntanan ey. Lagando e tema aki cu ta un tema sumamente importante pasobra laat mi splica un rato na pueblo di Aruba kico ta pasando. Den enseñansa hopi di e materialnan tin ku wòrdu trata, traha dor di nos mesun hendenan, vooral ora e ta bai over di materialnan ku ta wòrdu traha na papiamentu. I tin un grupo chikito so ku por traha e materialnan aki, gruponan chikito mi ke men di profeshonalnan ku ta hasiel i ku tin e eksperensia di hasiel. Nan a traha pa e promé leerjarennan, e minister Andy, eks minister di enseñansa, a laga esakinan habrí sin manera di paga nan. Dus e ora ei minister mester a sundi a bai i el a mester a firma e MBnan sin ku tabata tin un destaho públiko. Den lei tin un eksepshon, tin un beleid na unda bo por hasi e eksepshon aki, pero e no ta algu ku mester bira kustumber. Dus a pidi e reunion pa wak kiko a bai robes, pa duna e minister e chèns pa splika kiko a bai robes, pero tambe kon nos ta bai drecha esaki, pasobra e no por ta ku Enseñansa ta bai keda wòrdu pará, unu, pasobra no tin sufisiente profeshonal pa traha riba e materia aki, pero dos, pasobra e prosesonan no ta kana manera nan mester kana. Esei ta eigenlijk lokual ta bayendo awe den e reunion. Lamentablemente ku públiko tin ku ta wak ful un teatro politika. Nos ta bezig ku ful otro kos ku no ta e tema. Mi ta kere ku nos no ta bai yega na e tema tampoko i mi no sa si awe nos por yega na un solushon. Pero nos sa ku minister ta trahando riba dje tambe, dus mi ta spera ku mas lat ora e kontestá e preguntanan e haña oportunidat pa hasi esaki.